Tutugwikere ugose ututarire asijia bisi chito ichukira senyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV ubwenso bw'umugusi nigo bono yakoni kirundekerene nego kurendera chibiche chinkia na bwigo chinkeno nukukigima na bwigo tonyora asoro gonko bwogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Makori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu uomogusi Ndizi TV obwensu uomogusi Mbuya mono wano mwancho mori Ndizi TV andonsia sobere tekero kwegure kimanyireli ekyo wono ni ishara tosa buna muroberi bw'Ensakio chakire asigitosini kiao keribwanjete enambe ya Ndizi TV ne rubwansumusi kurwa sensemo ya embassy gusege kururukia manganaye kurwa sensemo ya embassy igaiga sibunge ya kitutu cha South County ya Kisii ni mambiengia nandinya saa tuanjeire wayarodire tuasoire ase embo ekerto semerezwina nae nyasaye owanjeire okoire kebiro keritko lero osokoire kebungo gyokoba moyo asiritko lero lya Jumatano chitariki 13 omotienyi okianda omwaka bejirubere nemeronkebere naisato andonse asoberede ngokwaligania kianda gekomi ngokwaligani bene osoime yomuroberito chakamo nae asemambi ya aboniga inabona nyona na ebiruko nyonkwa bwato botuko bwakya osengwa bwato gosukwana gali bwake kone nyasaye obe kwabere gatia bali anyarire kawanchira goika litsko lialero nabange baganeti goika emambi ya boniga kulende asengenjo yalia abere atatombanyare dibakorra emambi ya boniga tariye barenge ababe gose nigo bakorire amamocho atari kubaikia litko lialero kulende nelina yaikire engaki gose yaika engaki yabo batwekamo gose batonyora mbaro barasenya gitari bagendete kurwanira ubugima bwabo kulenda nyasaye owanjeire watwalire afya erengia talina ose bali barwardenya gitari nyasaye tabanje diaya esababu neroro na barabuo na bakobwena kurwa sebitana benya gitari gose ase chinga buna botame gote buna ekikwabo kabuya naro tabo kabuya muna kore afya usiko igwete buya bono mambia nare uigwete bobe muna kuigwete bokendu naro uigwete liberera muna kwara ile nchara naro ragerete akaigota baka gatigari obokuma buna kuigotete nare olenchara buna kogosaka naro kolera bono mambia buna kogokora kende gyons nonde nanda otarigokora buna kobwate kebagokoboka gochibono mambia naro tabwati okolera obwatire muramu omogesa gachagete koligi ekebagegyo inki minute kokwana nina yaya kiromonto nabwate chinga kichae igo chinga kiecho goiko chitumekebuya odachitumeketibuya nabora abe mangbiende gokorera ekyagara onde bwensi abe omotaka abe tajiri onde tayo oragore mambia no jina tuwale ngigoro litukira Jumaine onde tayo maedengi gyaro kole kalero onde tayo uri kugura lero onde tayo uri kolibeke ensemo kolende intwe toko banga nyasaye oikirani naro biretuna nabutoko nyorana Ensakia nyasaye oikirani ekyagera intwe toko banga nyasaye oikirani agani nabago kana maitagani nabago tena yayo njimba wono ya igire omwera kiri kolende otwanjeire otoire litko lialero imambia engia andonsi ase oberete omwanjwa omuriria ona kwariga nikiandike komi osoime yumuroberio tujaka monae na ntukura monae
asemambi ya aboni kini teseni kyao nambe yamo Ndizi TV nero bwansumugusi omuroberio n'Ensakia oyukoro sari tukuryao okumanyira lya korekana teritukigoro na lero bereri tukurya rero nonye nankyo ikiana botote narobereri akinto komose naikirane ibona kwarigani andonsi asoberete mashabikiane onsi bi timu abanakosa team following na team chini ya machi na team diaspora popote mulibo mwenzi bingo baharigani nabatena soa ime yomuroberio basu Joshua nerore maegario kwene kibona mariogine chibija agocheire asenjera ya bene abandi bamuruka ango Joshua na Ademora ashire Ademora metagora nteina nkwanedi ango Joshua producer ya oga kapse producer ya Ndizi TV nene asimiroberio anene oyo Ensakia nimeroberiende akora nteina nsalimie Joshua ango Joshua anasalimika kabisa nere tukubatira nere asemambi yaboni gali tukoli toheru kabisa iyo bokendu mbole esali mbrege ndete gotuye El Nino buna bali korwase ki department ya mangana wetaman gose bali bakolirire banyara batemna yaya embra we keche tu enyinge ikobono rende go ikepidi tufalie di mana ngombe meto seri choni lirito kabisa we katolibeke ende ke unonke waka bono metevi uno nalibigo toswana na kabisa lakini akarobono rende kwa bekiri choni na ekwerobe iribuya nabokonyora na wasukire go chibosio nando meteboniga nali bantu bali bakoruguna moseraibu bono mete moseraibu nali bago tamera kabisa mete wana moseraibu nali bago tamera kabisa bona isika bone kendete na kyonye iwete ba nandi be bisio burangeti kabisa bari komanyana ya urangeti obokwe bisi na barono tegete soke bwerigeria ekegere ngogotabore mambiende osinyunga ki okumborobi ngayogrusi ebese ogore ikoko ikatobe abantu togwetoma togosoka isiko twerigeria ende kwagacha meto monto miyano olio kokagacha okubeka asigete rinde ochikonyora ankyo maite ange to komanya ingekerabe nagekogana okobeka rero wakunga kabisa ende kujasa matukare bosyo kwanyora keri okobeka monu ase obogimo botomenyete kera mondo ndeyo maite indiora robo ikabasese konde matukare omenyete guika orero berie gosebwe bange asenjereyemo goseyende ase emiroberio yakira litko Ego swagali ya sensema ya mitandao Facebook unyole Ndizi TV News Digital abuna sensema ya Facebook go ikoro you like you comment and you share abuna sensema ya Facebook nago tebyo konyora Ndizi TV News Digital masabikiana amageni onsibi usirisabikirigani niongoli yaligani kabisa na batena soa ime yomuroberio ogo soa nebikoro to kabisa wikaransa kwarema kwatebuna osikwamanya buna yenera Ndizi TV obwansu bomogusi baba no kumochere Naomi Victor Mondo Abigail Nyosia Keston Njali nimete kiongo 7 Yonseri nimete Ashley Ademora nimete Simina Tuti Kefa nimete na bono mwaswiri me Yumuru Dolphin Mora najua kwamba mmejipanga mmeingia ndani ya kibindi cha Ensakia bono mambia igonto mere uchumbe yao itukira Jumatano botame kwa tutuwaliria mangana yechisemi Kisii soro ngurutiro Gusii sensito ya Kenya atwarna model yeriyo gwakara university ntoro jabandi nkoldira bakare baote abuna university ni gabakare go ikia bana ba seriwa jiskuru jine norojena abarimu abanene bago seri abana na yaya etamwe yene nyinge igoika omwana akore school fees igo into chunyarigeria agekora gense yemo ya abono mambe anene nto chigoreri university ya Kisii ekero tokorana daktari Kirongo awika ase studio ajoto debina babe kilemero beriki ase skuru yosasa university yo anenekera borokiwa abo mwaka motangani le first years baadana rende first years basoiralia tumanyena omubaro abana mbarenga basoalia
nande university mirobere kebegete abana abachikonyora abosemia gose chisemi chabo buikiranu ase ensemeyo ya Kisii University ona otebina tokonyora na omogani korwase University ya Kisii oyo jototenga kiberobeire na kiabana basoire mbarenga basoire umubaro yo soire wanatarajia wengine gose bakorre naninga kibono babekire emeroberio yabo bene Ngobesha nimekuona uko ndani umechacha ndani ya nyumba Matiang'omondo nimekuona umechacha ndani ya nyumba bia sana bali baendete gontomera uchumbe yabo inyorana ndaboko so asense meriende ya YouTube onyore Ndizi TV News ndoto nyore asinjira yabene boigo naboko so mutandao one alia buna Brighton Makori abuna sesemo ya Facebook naboko na alikire kende lingo tena lende ingekuwa ni siku yako ya mwisho duniani siku ya leo ungefanya ungedu yale kama na nili tukulia ulio mweyo lero otebuna ya ngokuole ngikware gokora tebyo monene leo nabona di bodi alia sesemo ya Facebook wali na Brighton Makori kokobona ingekuwa ni siku yako ya mwisho siku ya leo ungefanya ungedu ama ungeambia Mungu nini ingekware kama tebi wete nara alia bukwale otebuna agatebu ni binto pi akakana enda kama otena umeterero na dili tukolia ulio mwelio lakini kubona wewe ingekuwa ingekuwa ni siku yako ya mwisho duniani leo ungemwambia Mungu nini ikwara kama tena ya menda matuko atatu mentane mento mwaka aje kila mtu anaogopa kifo mtu anaogopa magonde wanjete makweli wewe naonekana ukara watoto kumayana kila mtu anaogopa Ngajua hata simba huwa anaogopa. Simba nyoreraire onyetabana niga na bekora astuka emaye kweroberi. Gose yebange. None seseri entindi kabisa nyoreraire metenera ngora atimokere onye stoe. Na bekora aminyoka emaye kwebanga bona. Aye utaona cha mtemakundi. Ndio nakuuliza ya kwamba ingekuwa ni siku yako ya mwisho leo ungefanya ungeambia Mungu nini? Usina igual tena bono tigango ndengo ni Maria no nzibi tigango reki mede kuna watu wameruhusu hope lakini tama itiko sengo kware ustari gokwa lakini ayare ko bana lero yate wate na lero moyo ngo irure ungefanya nini kware gotama kware kuje ngorogume ningi kware kora William Magaka Magaka ningoro charo ni Martina litunda green nimeona mmechacha ndani ya nyumba asemambi yabone ngosomane SMS ino kolende natakana bataina lero ni tariki 13 mutienyokiando mwaka 2023 umuroberi ni Ensakia tolene pasuchoshwa auta kwene kune bintu byonse obirengananira ya Mario ya parasit kabisa ikyagara ariko bana turubanire tanga baturete urure cyare diontebiri tanga video bantebiri na bintu bya turubandabra kini sasa kano SMS njigo cha jingi cyo tena ya bwa kirebuya go kira kitu iko swali kire gente kirebuya kabisa asinjira ya benandonsi asobert ni tanga ni kabisa atigo manjumere nkwa kere mbyamono asogo chore getaseni kiao bwanjete Ndizi TV asemoroberi yaito ya akera lituko mede nduntori gotenena etore 24/7 24/7 24 hours amatuko 7 amatuko 365 no tore mwako mugima atokwana kina twakorete ire meroberio buna etakeire kabisa mede ikatokorete meroberio buna etakeire ende twago ikiraneri naye buya atwikirana naye azimambi ya aboniga ande tayo oranyore obwansu buna tali Ndizi TV mede unajua Ndizi TV karokore litoke litoke ndibwato bwansu bwaye mambi njengo tebye mambi kiranyo libaga kinda kora ya yebirongorire lero mambia nitakoteina obwansu obomboro biobo ajanto bwate types of bananas Ndizi TV ntaibukiere nelie bwate kegandaime ndiliora ndidi kugunda bwango sendilie lakini Ndizi TV nelie gukoretera obwansu obotono ntukabisa mederi toke na boko nywere chae usitei Joshua litoke na boko liero boka na boko liero bokuma litoke na boko lilioka mederi toke ndianjire sana wende no yali mandata tena kuna mtu aliniambia kwamba inchi kina alili toke na isane kile kabisa Nanga tena kore me ya Ndizi TV
litoke kabisa igo kwa isane kire kwanyorire obwanzu bori watagete obwanzu bori borase Gusii na bwobo obwanzu bori county Nyamira na Kisii na bwobo bori borase nsengima okobonyore meya Ndizi TV anene asomoroberi bwensakia kiagere kidenga kiane nokorosa meroberio yago bene asinjira ya bene kemiso motangi andonse asoberede tinda SMS yao sasa itabidi utangase msimamo wako atotebingaki omwana kwa ile skuru ningi kiabeire na bato estimate hiyo nyangongabo nataka kujua ni nini utangase msimamo wako ikiara ndora akakura atotena tuakoruziri koba asetimu apana kosa tokobeka asigete kemiso motangi bobote ulipo unaniambia leo nataka utangase msimamo wako othenga inga yoberede chana siku kuona juzi sijui kama nilikuona arugo Chris yareno wale tanya komoja na mashabiki antanya komoja yogendera koba imeyumoroberio asemambi ya abonia Ndizi TV News Digital nenzemo ya Facebook boigo asensemeri ya YouTube nyore Ndizi TV News umetego ikabwerende wengerune melindo wengerune melindo ebinte bigosareka kabisa ensugo ikekomere nandebe by the way what you need to know mwanjo murigeria nerina ensu ekomere etatomiri wakule aiwezi awede ense enswe emelindo eko ebe menge tororena emelindo njabeta sinyanja ekero yesa swete no bwato na baro kubae ne melindo njabete ekero yona akare gotomwaji kurandi agaso emelime akareta musukusuku sana alia lakini akarutu enswe kamumera enswe sari ya chikiruna nere koba emelia yona emoiki asigete ingo tena oisikuguroche bunansu tebekiri ase melinde bunansu tebekiri ego irasi gwatake goikokwe ego wana goikole nde melindo melindo ne menga sobo gimobo merinde yegoja neriye okulenda amete melindo neriye goja ego test your faith ego test imani yao ego test imani yao ensu nere ready ego konya lakini melinde eriye goja etabwati ezwe userie goja yani mete melindo nere egoja etabwati ensu egoja koira aria ase etometu emeta atometu ngaya atometu Joshua ne never go sentarasis atometu ni never agata kwa tarasis endo bikamonjo kirali igoma to mwena tiako bo mwenenu Joshua na totebine binto mbire nyasange tari kabisa gechete nindo jena engineer Vincent Maina Korwali asensema yabo sasa PG amechaja ndani ya nyumba abina mashabiki aliana atari komoja na hii shabiki gani kokwari ni kabisa ngote ni namba yera seskini ya yurabu ya 0792192834 na rukombatia studio asemambe ya bonia kasi yako ni kuandika SMS nyingiga wandina ya injengoro kufansi keri korunya asigete igani gondigere tingo turama mango turatata ngo turama bunama mintongo turaba biratato paswa imeyumroberio winzage kiara ni kiboko yetu ayunaro ogotoma asemambi ya aboniga bali ba utoma YouTube bado utaandika ya scenario chat utome hande bila tura subscribe sensema ya YouTube you like you subscribe kwa beke kengerali notification ekromuro beruno yo chakire osoa kwa mayana muro bergeto chakire Ndizi TV ali timo chako yobwatia inererabe asinjira endonge kabisa asemambi ya abone miroberi itoto kwari kila ditko kwaje bwati asenjere ya mose yende una ditko mna Ensakia no mete miroberi yaye ngakia kwenda asemambia atwaskwa go chibosi na mangana tokaragana imenaisko ya Gusii umuraibu wa mabwasimiro mmoja na bara obereri go chigotal goralia na bara kwane bwango iga igoro yechingwana chirigendere talia sensema ya Bomas of Kenya ekere bimonyo bigotebekana buna abantu bale batagete go frustrate chingwane echo anekorwase obomo bwa Kenya kwanza bimonyo byagirina abantu bale batagete go delay process yeyo nebintu binde mbikora kabuya numuraibo omubasimiro moja Raila Morodinga nanderete kubangisa igayaye kabisa ngwarana narangiria bagavana anekoruruo Nyanza kero bacho kwanda ngakibabwate royalty ase patie yo ekalo jebate betena ya barabuo na bebereriwa
no muraibwense mpago soa ande kurende nigo barase kiama kia ODM boigo ensinendete kurigire ntarari ari abekirwe egosinarari ari aikiraniwa ne serikali ya Kenya Kwanza ekero muraibwense akorire umwaka oyomo obisi onyore litukoria rero buna litukoria rero 2022 nari muraibwense atiane tugubene koba umurayi gatano bwense ya Kenya. Ayo tutenda kuyangalia katika magazeti torena araria ya aikiranire kiombegerie kemoge okora obotuki ngenya ndige kubwata koroboti ngakiaba gwasiri osiji department ya serikali ao ekaronga kichanya de chigo kora amagen ngakichia ikiranire konaro jena kizure kindiki ne rotangaine akabwatigwa asiwisara yobo rendiboime akabwatigwa na jekeri ombaki machogu oyore omwasiri ose ministry education nerere namba ibere inzo nyeri asobogale asensemo ya magazeti asemambi ya abone kunda inaragenda tokorekana ime na isiko ya Gusii abari kibamangana ase county ya Kisii mbanya de amageli ne kiombekeri kya NCCK nasano gerikia NCCK National Council of Judges of Kenya Kenya koba amageli anene ngakibago chikoraria ose kubwatanya basubati gender sensitivity ase amangana bakora litiko ine arenjire yamo baigeretuwe bakora wa ose na regional Nyanza NCCK coordinator ose regional leader Caroline no bali ngari bakegeri abali kibamangana ngakibago chikora reporting yabo asinjire yamo ose yende anene ase okubarigeri abasubati Maji korokana n'abasubade bado mbaendelete komigwa wanawake bado mbaendelete komigwa mbara bekwa ose mbara ikirani buya birengo byabo korali nonyena ase emerobelio ao ase ense yaito ya Kenya boigo amamenyi kurwa sensemo ya marani bado mbagendete kolira na kororombia igoro yokoborwa westima asensemeyo angachi transformer 12 12 transformers niko chibiri kurwa senseme ngokoiba wikabono mbaramanya wikabono ebarire asige sunte ekera abantu bari babwate tugo bakorera buna tugo yabo teri konyora ndagere kyara mbabazi machine jiri utume gestima igo mineti no na abantu gwende tinga niga sienkong ekyara jitinga jaji gestima mbali konyara gosia nawo jomo swati ali akote abuna no na abana ibakobwa kwena no skuru mambia no emaragoba nonye n'umuntu kwena none duka kibwa muramurire iga niye kumobera kongu ekiagera ebakoba buno bosaga na borabe kubatakana nige suntekera sensemeri umurayi gose umubunge bwensemeyo ajabetnya gundi na kwanete nganeyo ekero batwari tomo usangirikano na account commissioner Jomo Anchere na barayi bande korende wikabono kende ngeyo gia korekanire kero nare kero story twanye kora teri tukuregoro ebimonyo mbyare ngebuna nande abantu bari bahachieto obotuko bogo kiera igoro ekuibe transformer eyemo lingana ndira ati aburi ogo ichani ntatake gukwana ase TV bono mambia korende lingana ndira aburi arengeri okogosa aline sana korengana bamenyi abu bensemeyo korende twandira kori bwa tomanyena ingi kyabeire asensemeya marani kitutu ya jenot abantu bakuiba egi transformer bago fundraise basari batiga abantu egesunte munirerie onyora senseme ya marani for the fact talina ose eto kwana obolimo onyora senseme ya marani ngo kwanekere nebinte binge amarwa abana kurusigwa maiso abana kururwa hani ebintu biro bono why marani we need to know why marani nande ninki kitakire go korwa senseme ninki kyabeire marani ukisikia kila lituko marani kila lituko marani why bono ayunaro adagiri kuligiriwa asenseme gortario baningoroje asumroberio bono mambia ayunaro ai andete korekana ime na isiko ya Gusii bado account Nyamira na ndete kukwanda igoro yogwa kusiko kwa omowasiri Timothy Mbati oyibono nyara ka kwa isiko no mugavana pe account yo anene kubatakana na kubatakana ne emirobelio osikubatakana na obukurumi osikubageruna obukurumi mbwabete ase ensemo eyo nindo chena engineer Philip Maina kuborina mheshimiwa Senator S. Okenyuri egobwata bya engineer Philip Maina kuna kitu hapo umeuliza sijui sasa wewe nitakujibu aje
Savi, lakini sasa hii ni kitu najua engineer Maina. Sasa hii ni kitu najua kabisa umanyete kabisa mwaka ingikiaba usingekorekanete, lakini bado unaendelea kuuliza, but nitakujibu baada usingo kujibu ndema ya tent. Vincent Maina, nitakujibu baada ya tent ororende mete ngote binde botambe kero nonye nonye nekero usinkwenda ndande sabali mambia Uikande bi omongnon fesana ya mambia nindo bireti kwenda asigito na kuru korra mugondogete usikujigo samura uikote bi, lakini montata ko tebetie na boko ja 10 muntu ngagenda iyo engineer wa mangana makongu sana de engineer Vincent Baina tuko na wewe etore na Joshua uta tokwene kino muroberio Ensakia ogoikere asenjera ya bene asenjera ya bene Vincent Baina tuko na Joshua uta kwene kino muroberio yo ogojeira asenjera ya bene asemambia yaboniga mashabiki anagenda untomera SMS kina asemambi yaboniga erinde toske naye gochibosio gochi se emeroberio ya kera lituko na atakanda akwira sense meri ya yebiro karondo SMS yino gogisomande ekiara no maitena goikana hara akwira sense meri yebiro twaratebani abere atatu bali bara sentimu eliose bejeto ya Ensakia nimbaroche baba ageja Paulo yobesho besha Geoffrey the Prince nindoje Keston Jari nindoje Moswadi Esnas Nyaramba kurwalia sensema ya Minnesota diaspora yobesho besha nimekuona bwakire buya mwenzi ngogendera koba ime yomoroberio asemambi ya aboniga litkore goro ntwakwane debintu bitano biribira irere oikirani endoto yao ngawatena goikorengereri a dream you should dream big na ande endoto yao ibe enene ngawate ibintu bitano na ngawatena na atiga iri bitano ibingo kora litikoria rero litukio tanga nayo tebeti ayuna ayebiro naso ire bono mambi manjuboreria nimengia ayebiro egende tanga ngawatena endoto yao iko o think big you dream big toga ni onde bwezi ine lika bungo kora yegoro maiko tumai kwande bibinde bitano tukore Thomas Wanja monto asiereria ndoto yao nande ayeteneni ekaroranje igo nayo weita abie kwa manyene focus hendu yakarenga tena be specific yani chora ngendo kieko takete achieve asobo kimabwa tobeka ebinde binge bigo chande ngendo kiao totonga tena vet your dreams yani chunjuga chi ndoto chiao nereria utakete ekorekane ochichunjuge ngendo giakane kakotebira to twara obwoba ase ogotaka goikirania endoto yao guika onye bwetome ofakamu gose bwete orusio boba bori ngendo kiaga tano ngagotebina toba omuoba kuburia utaka wikirania ndoto yao wikoborie asoroche na egende geta kere kuboriwa elinde okonywe goska gochibosio egendo kiaga tano namo bono nkogendereria litukoria rero goika okoreki goika opesisti yani goika osingerere egendo keri kwata gere okora don't give up on your dreams no matter how hard things get keep moving forward and eventually you will succeed to kwa moyo buna gotete goikirani endoto yao mwanchomorira to kwa moyo ne ebintu rabikonga buna gotete kwagache nyumba yao ebintu byakongire yaya goika bwe omoyo yani goika obe kabisa okonge kabisa bwe konge kabisa omwanchomorira igo oskiko chibosio goika eventually goika oikirani endoto yao igo to kwa moyo ekira kintu kigote abiri tukorare kini kya gatano nomo ekiare tware kogendera asiritko ligoro egento kende kya gatano na kabere make sure if you want to achieve your dream you should be surrounded yourself with positive people puna gotagete goikirani endoto yao mwanchomorera ayuna yebirongo otebi goika orre abanto bagwetana ine the people you spend time with have a big impact on your dreams yani abanto bali okobana barabu ebabwate ekerenge kanene asendoto yao eitabaye kore eitabagosire eisabago itamagoro gose bago bagere toye ikirani
Igo ikochore abantu babwate post mind enduma goikirani endoto yao. Abona nyo turayikirani endoto yao mwanchumuriria asingenjo abantu bari muri na barabwo nigo bakugoita moyo mbata getiosuke eba go discourage kabisa wadena ya ye kingekoba no tagete kugore gari umuntu go discourage wadene gari ugore gari igaza yitira abantu nkyo kugore gari aba otagete kugora otagete kuwagache nyomba usino mokogoti ore use nyomba mwagajide abantu bakubolina nkyo kuwagajire nyomba tata goro mokogoti inyomba isabwate kago kungete nayo kuyira. People discourage you abantu bagoita moyo no tagete ko cha kuwagacha abantu bagoita moyo no tagete komende stock ya biashara abantu bagoita moyo no hana abantu bali surrounded niko bagoja ekero bwate duka abago kabezi ogira onde bi amantu bari bagoja bakabeserero ahenga yokuruze stock igo manyana obosani nendoto yao na obasana baragere oikirani endoto yao ose kupi yere ekine gento kya gatano na kabiri egento kya gatano gatatu omwancho moriria ekarotete goikirani endoto yao. You should take action. Don't just dream about your dreams. Take action to make them a reality. The first step is always the hardest, but once you take it, the rest will follow. A action, a step. Oko chake step am umaite kutaka kwenda kilomita uiko chake step am. Iko you should take action. A action yoko take uikebe ndoro kabisa. Lakini yeye ntanga ni kro ya bere ndoro ujibosio uikenyare ye koroba. Iko take the hardest. Iko bere hardest. But the tome take action. To kira. Maita bantu bale babwate zeto kore bolda umuntu naro bwate usiba somete no muntu gete. Oyaga take action. Ayeti wa take action at that particular time. Omete situation ni tore boniga usore boniga egento kirete ore association e bonigo manjumureria ne libuna asinare wasiregeti go take action. There is somewhere asinare what yani uliselect kidogo yani watakete watato take step oka relax ibono yago costly mostly in your life igobono take getambogero irege tambogero take a step and you will succeed. Take a step and you will achieve your dream asemambi yaboni egento gia kianda ninde tuju okore bintu byane 10 na chagitiri tukuri goro munana kyota gete goikirania ndoto yao omwanchu muriria egento gia kianda goika o celebrate your success abanda bange mbali go celebrate the success yani bakora buna ebaiko tu mbama idina they have just take action bosemba kora the kende you when you achieve a goal take some time to celebrate your success. This will help you to stay motivated and keep moving forward. Ekerogo ogo chengira a success ye kwa make atu akwa make yeni gego ko motivate aibieka omonyene nande gwasuka ko jibosio umaite kuna mtu ameshinda 2020 lakini tariku yake no ena asante omuntu naro bwata no chiri buko mobuko ta koragira lakini omuntu na bakumugode ndagera wanya usino musacha na babwate besegete ta kugura no yo mwabo awezi lakini musubati yana bakumugorera odinda kana mugorera basubati kena moko bagorera lakini abakonyorana ayenjari kuriete lakini abobwate 10,000 ndio mubugo abobwate mechando gete lakini abobwate chibe saving abantu ko deadore to invest to beke lakini mechande yo gwetera rero ebese ryo bege tebeng ni yaki ngete ni gonyerigedi egokonye sure hiyo sebono tari ngagicho shutora debe emechando bwade iyango kubeka neyemo egikordo ditigo change lakini ebese no bwade bengi ebengi yango garukubeka na kora tema kore sibabu ya tuare success ya obuya ekyagara mambito manyeti ngaki ekyara monta yokugura mambya eyango begete kabati engiya abuna na ojobeke mambi aseki ingi esani obegete kabati no joliere mambi oganye tabagen ngote ina ngoja bai barajare karo kwa kureren baraje karo kwa kureren batu megisa ya bana you should do what we call
celebrate your success. Gwago roboremo. Agaja your success. Celebrate. Egento kyo moyo. Never give up in life. Yani to kwa moyo. Oisiko kwa moyo bintu bya ombigo ikarana. Antola asito ikire esa to akweto moyo omonda ga discourage osito gatiga into to ekabanyene. To kwa moyo omwanchumureri no matter what happens. Never give up on your dreams. Keep believing in yourself and keep going, and eventually you will achieve your goals. Omoyo aibieka. Bantu bako moyo lakini awe chitie bidii, chitie moyo na hande to masuko kwa don't give up. To kwa moyo. Na bora nyore bintu mbire bikongu sana. Bya penilia so mabwao. Ebinde bya nintira magorao. Ukiona Joseph ase Biblia. Bamura bamwabo bakamadina ane nyandoto. Aya ningi bakamuchaya. Bati wamura bamba amaide buna omo muroyo omwabo iri nyandoto iri bakorama na liri bwadeke bunguo kyobo konyi bwabo. Ekaro bagotwara ebirengera byoko moita. By the way, they had evil mind yogo ita Joseph. But yo maka badina yaya. Niki mogo itera Joseph. Ngete tigato mooni. Baka mooni. Lakini eba igete kabagate itato mwabo. Ina omwana ende ya moita. Chiangana chechi. Mugaka kamenya ka chandegete. Lakini oyo ka chandegete takweti moyo. Nere Joseph obo aneto Egypt. Nero yete koba omokonyi oboko bae ndagera ekero obogima bwako ngire ali sobo. Kero bakwenda ororo baromba manyiti. Baromba maidina ina yayo ino mwana olitone tikuchia. Meta jeta akaba mwana oire akaiwe pasu akaiwe madaraka kabisa. Igona ndoto yao ikikirane to kwa moyo. Ekiara chose bwere lyafanya kwa ta gaje tuna barabu yao ikali metaro kopekera Benjamin ndagere nyinge sana ali. Bya sana mwana ina ndo itranyo ligere limo turaro ali akabate ina rende akarikopeke komba ali asendagera abaete bakarwikanjira bakarokorure sachi bakatoka nege kombe yandi bakarairaniwa mbali araisingi kyabeire. Yora vera kwireka sana kulia raise dream yao lakini you should focus. Etome nabo ikirania ndoto yao umwanchumuriria andonsi ase oberete. Ayo na yebiro buna to kwa moyo ebintu mbire biragere ikirania ndoto yao ekerota kwa moyo. Abasani bao mparabia. Na basani baro ekero bwatebes. Mwete kuna watu wanajua kwamba bono choshuri na bwatebes. Bakolies gekoera turiko barra. Nande baganya. Bakolies. Ayobwete na ebara abasani kolende bare abasani baroche nibo yao. You should trade carefully omanjumere mayo ikirani ebintu byao. Nako tena situation yole. Nabora nyona mistake nile kwa korte mesinini. Estable wada yetoko take. Lakini nkwaya take. Eyagere asol. To kwa moyo. You should na bogo twara stable ende omwanjumuriri asemambi yaboniga. Ayo na yebiro asemambi ya abone. Natakanda kwera sensema ya check bono. Dole bari batumire SMS chabo asemambi yaboniga Ndizi TV. Brian nindo chokote abnobo semyo bya kabisa ime ya Ndizi TV. Ondene kinagia kogera utari gosuka. Inkyura sukire. Karoko nyorobo sembu no. Kayogochia. Ande tayogochia. Igega no konyorobo semi ubwansu kabisa asemambi ya aboniga. Safi kabisa ngende gali ndolense moya check ya semambi ya aboniga. Dole mbara bya basoire ime yomoroberio ase Ndizi TV nero bwansu. Gusii nchagera ali litunda green awande koru karani Nairobi akondani bwa kirebuya korwa bwo Karen. Dolphin Moradena, good morning, Brighton, Joshua, my parents, my children, brothers, my sister, fans of Ndizi TV, without forgetting my enemies. I thank our loving and merciful God for allowing us to see another sunshine day grow to him. Wish everyone to have a nice Wednesday. Until sunset, niko imeya Ensakia mpaka omwerio umurubiri. Sana, Dolphin, biyamono weke role ime yumurubirio. Ewa tena ombea adui yako aishi siku nyingi ili unapobarikiwa
ajione kamacho oyundo vinera dena mobisoe asaberu kabisa kiongozi Stefani Onseri adena kurodiana bonchari magmi present Victor Monda adena watching live from Nairobi West tuko pamoja hadi tamati na Susiri White Zakaria Makori Moginda Fredi Nyandi Kamosioma Chemani Yeji Radio Jackson Kinara Mwaka Gerecha Tariki Mokwa Amona Bange ime Ndizi TV Halibat Kirera adena watching live from Yongapo Mariba niko ndani hadi mwisho Mature tole chale dao deana kuruanya Chiji Secondary School Kemera Ward poke tutuwa masaba bokiete se William Mugaka au deana William Motari Oganda Mugaka Kurumigori County tuned in hadi mwisho Eno kumochera deana watching live from Isebania Boda Nyasaye onkonyire na arode ritko lige dinde Nguganeri abatokora ega sinabuo customers ritko pamoja na majirani wangu wa Tanzania asubuhi njema ineno kumochere Naomi adena watching you live Naomi Safia asante sana karibu Kesto Njari adena watching kabisa no alime yomorovelio Halon Martin adena from Mogonga Kisii County hakondani ya Kibindi Wardario adena morning president kulembakasi Nairobi ngobwa atitebu ya kabisa safi Waziri Mkuu adena good morning brother Brighton tuned in from Doha Katali akondani Sandra Makori adena from Kawangware always tuned in Sandra Makori Yobe Shobesa adena chamte makuni ni shoka si cha jamcham kuni adena chamte makuni ni shoka si cha cham kuni safi Yobe cham kuni safi timejobe shanga kiali kaiga lakini adena nende chamtema kuni ni shoka si cham kuni safi yobe shobe shanga watching live kore show ere maridadi kabisa Thomas safi ninaje Albert Kirera nilisoma yako Thomas Sobokado na Isaboke from Dagoret South niko ndani kabisa ime yumroberio Kenneth Gisemba nero mnyakero bokuru ase Nzemeria diaspora usama mashabiki ya Isobara au deana Bwakire tuko pamoja salam sana Ken biamono aso kwene kinano ole ime yumurobi ngaki diaspora bwen emburango ratwera wono Joshua emburango twera America nyinge bone yegora tugusi Joshua wande na lilia la jeto diare godua ego turimo na wera turimo miaka ebere itatu iga dimaitira kini Gisemba wade nembrango ra tuera apu Gisemba osenagi maidaba Gusii ali asen barba aseni mitane karagurugeroka montante bedie aba Gusii ali wamepopea mpaka chinsaga basimikire buyasano meto Gusii no manya bidii Gusii ago tumeka kanyomba gasinini iga otumeke binte binge sana osimeka jingeni meto Gusii no mongaini by the way Godfrey Anyuga araka na watching from Kangemia savi sana bali banda tutobwatia koru Kangemia abu ningoroje no lime yumroberio asemambi ya Aboniga safi endelea kutuma SMS yao asemambi ya Aboniga enero Ndizi TV bwansu boma Gusii Didi Nyaboke ningoroje wote bana yenere tese ninganjete kianda gekomi nanya komoja koyebwatie abuya sana gendera ko yebwatia enero Ndizi TV obwansu bomba Gusii gendera ko mbwati kabisa ende tosuke naye mbaka omwelio ngano okonyo rubwansu ngayo konyo rubwansu Gusii Ndizi ngayo konyo rumuroberi okoro sali tukuliao Ndizi muroberi kyoyo Ensakia Joshua uta nero connect binebinte byako jeira senjira ya bene na njigegeranya kwa mumana wadenga kebinto bire kabisa asemambi ya Aboniga ntomere uchumbe yao ondenga kyendera ko mbwatia asemambi ya Aboniga kiagara enero Ndizi TV obwansu boma Gusii Facebook you like you comment and you share You comment, you like, and you share. Karowa shaira abo, emdorende biyama ya kubwenera, asemambi ya Aboniga. To kwa moyo bwecha ebweite. Mwete abantu bali bakuro moyo kabisa gatana yaya ense nga kirega yaya etome kabisa abwene kine bintu bya bwene na bya sukire gochibosyo asemambi ya Aboniga natakanda rigere ya sense meye yesimi ndara nambara bya abantu mere uchumbe yabo pasoide ime ye studio
mete nambe yira seskini ora abnere WhatsApp bado dande nambe ina poko ntumira uchumbe nyingi mete kuna chabesa mingi SMS tiriko chabesa nyingi mbogo kuna chance nini gara kinanyora uchumbe wante bia sore mbale ba konte ba kombwatia lakini mbali ko like SMS yabo nkoganiga kimocho murarika musubate na twanyona denera mwembalia okoro ubonjore ligederi dalia ori achire kurangyo na boko ngyo ukante iko to bwati ori kabisa mbali toko nyona barabu ali magombo cave ba Victor ali kabisa mugaka nyakundi alia omugaka nere omugoyu guru alige kom na bande bawo ndingo bwati bare umurobe na principal bonzipi paka principal tuti guru alia bura butitisi mwenzi koba muraso muroberio koba kirambiya mono ikaro chore dendi Steve ne rubwan sumubusi elda na roro elida ya uri ajirna elda gurigire dinde manyena elda nera kombwadu yasan igabantu na bangi cyoshwa utobwati asemambi abange mbali bale team jini ya maji batari kuri gasemeze akino bale ase TV yabo nese mitandao bono mambia bia bono verisa nyanjamani rojina verisa nyanjamani rojina ndata kwirubilia ojia seke ba okyao na mwana Leighton bia sana ase umurubili tikanso meje SMS birisa toiga maya kwenda sense mediende yomotimoko ndo chegaiga eriyengo jagera God is grateful he has given power to start another day oyona rogo Chris imeye Ensakia bono mambia korwa boguseru raganga amasabiki abo kora na abaya welcome ade abana masabiki amakoro na abaya mwariganiwe abagen na baso abageni na bakoro mwariganiwe igawma ite biroge visa ine ondete yongote ni mate na bona amo geni kero ya igaye biroge visa ine kyanda gikomi bia mana Kirisia rogo yakaro kwariganirie abageni bali baso ire ime Ensakia ericha Makori korukera piachi bwakire buya Brighton na abokire na Pamela my debut debut ya Erija Makori impamera kabisa meto yono murgyo na debut yae na Makori Junior amo taru pore tokorwa pore asomo pore asomogaka ogachuba gosiria bakorwa engora yabo je asomogaka ogachu ogosiria omwana oye oragi ine ngora bagotoma guchiabo boy good morning ni Lilian Mugaka na Douglas Olina na mtoto Wellington tuko ndani nilikupata jana nikakushika mkono yule ndio Joshua nipata morning ni Lilian Mugaka na Douglas Olina na mtoto Wellington tuko ndani nilikupata jana nikakushika mkono yule ndio Joshua sawa Antonio Aldenere gorokora kambwato kaboko na gosogeri kabisa Lilian yesana ekarole ime yomuroberi morning Brighton wonderful advice congrats oyumbeti korwa sense meri ya kiamwasa ode bano ale ime yomuroberio asemambi ya aboniga Rebecca Robochere adena abana baminto Ensakia good morning nabaganirie emambia engia Caleb Onsase korwa dawa Katali my beloved son Joshua na my daughter Faith amasomo amaya safi kabisa mbiamono ekaranda koba ime yomuroberio obwensakia abono mambia asante sana nindo jegaiga Brian nyecho ya ode no alimi yomuroberio hanete kutubwatia asemambia ya aboniga safi kabisa nataka ndaenda sese milinde motumoko mosinini yingoirana Doena sense ya magazeti torena ali amurekere oaire oborito litgoria Joshua sijui kama nikuje kwako ama kuna kitu nilikuwa nifanye kabla sija kuja kwako yogo ntaina tikatora enda sense meli ya Enokem Agrovet Limited kutoka as omochobo songo as baokoa notegetiko kinyo bole mibwao notegetiko kinie tugo yao notegetiko kora ebinto ose kwene kimuna waitire amakonde waitire bichuni birigo chandete waitire amageja ningyo kora yenda guikase Enokem Agrovet Limited ni kutoka somochobo songo onyore obokoreri obuya bolibora kiniri gasaliao nande bolibora kini obotugibwao andonsi asoberete babwate embusuro engia kabisa ere certified seeds na obuoyo ebira ene kibuna ngo skole go chibosio asobore mibwao babu nota to cha go botugi babwate bichuchu alia paka none kiru tukerimo bago kwa ebichuchu ebyo
ng'ombe yawe ya ochande gutabwate mbeu inkioganyite genda aria azenzemo ya Enokem Agrovet Limited omochibo songo amo nimero 2 baragokonye erakini ebirengo by'oboremi bwao ngayoko banyora aria sensemo ya Kisii Kenyoro Farmers Cooperative Society ange na Market Plaza. Bande banyore mbabwate orosagirwa post share yali mbabwate orosagi alia ase Shell Petroleum Station ya kare ya Karukiru Falcon post yani barambare na Shell Petroleum Station ya Karukiru Falcon asamatuko amagega genda abo bwenyorere obokoreri asogokini obotugi noboremi bwao. Hello morning, ni Rachel kutoka Gesima Ward. Tuko pamoja hata kama tuko na matanga, tuombe please. Rachel, nani amekufa? Tuambie. Tutume ngora gochi abungo yo sirete. Ade ano abari me yomoroberio korwa sensemo ya Gesima Ward mongna. Rachel, wala tutebi Gesima Ward yo metenene na kendo bade Makoro to Gesima rugoro to bade matongali. Litongalia gose Nyakongo moino. Gosing quarantine, gosing majuriad, gosar mete karote a Gesima Ward, Gesima Ward Rejo. Kwa konte specific place yabo, tutume ngora ya itora kini na Hello morning ni Rejo kutoka Gesima Ward. Tuko pamoja hadi hata kama tuko na matanga, tuombe breeze. Sawa, teatoba sabiri nyasaye abaye oboremu ekromoendete kutwara matanga ase ensemeyo. Pole na bali mwasiri abamino mubate merobeli bitkoria rero gosimu anyororo watu binanyagete osirire etugutomengora etukorwa Ndizi TV anena somoroberio pwensa kebona mamina tigenya sae abaye oboremu na ndabagate asemambi yabone enero Ndizi TV bonsomusi toska ngwere nanda sentundende ya kabere eringo koira asensemo ya magaseti konde nyero ikoragense ya maneno sia bona mambia nagote una ngokoira ndego ikasi University ya Kisii tonyorane na Dr. Kirongo tukwane na kibero beire anekero aborokiwa bachire as university yo ane gochaka mwaka bo mutangani as university yo. Teresa Kamtade na good morning brother Brighton from Muranga ni ontegerete kabisa. Grace ngwenyi morning Brighton kuro kichauri nyansiongo nonde ime yomoroberio goika omwerio. Joshua kasi kwako ekero ngonya koroberi koso asensemo ya magaseti. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Rumba imeburera ya rumba. Wana mapambala tupatie nyama choma kila mtu mikono juu. Wana mapambala tupatie kachumbari. This is rumba nostalgia emeburera, the really rumba nostalgia. Negi ntoko igukego swapaka the bone marrow. Yes, the DNA, you know. Kere Jumamosi, chinsa isano mibere nenusu, chamobaso, goika chinsa ikomi, chamaroba, na papasiko the bad. Enyoni atakuwa nakuletea kila wiki Jumamosi kuanzia saa 7:30 mpaka saa 10. Rumba nostalgia emeburera. Rumba nostalgia. Utapenda rafiki yangu. Utaipenda. Eka
company yuko bikuburendi ya One-on-One Security Services Limited iyo yabeire asobukoreri wetanige kake myaka 53 nige kurwe bukoreri bw'ibirengo bw'igoro muno gucia se chi company naboigo n'abantu asorogonkorwa Afrika ya mocha jobs chabo imeyumu chu Nairobi niguchire M House Woodlands Road off Dennis Pretty Road no muchukisi niguchire Gisemba Plaza first floor egatiyo bukoreri bakorwa ngamuna static guarding services kubika bare CCTV na boigo monitoring mbabwate real time GPS tracking nkore ndabare abantabanene ngokora bare security consultancy nkorwa bare cyber security services nagokora security audit and surveys mbabwate boigo a unit ya K9 ngubeka bare solar systems na boigo amangana yokolenda chibesa na guchiena na guchia sechitakeire gose cash management ngokora bare private and forensic investigation biometric and visitor management systems nkwegelia bare amangana security alarm and fire fighting equipment na electric and razor wire fencing ilyokumanya mange mono aliyabagokora bakirisi gakichinde chonsi iliyonyoro bukoreri bw'ibirengo bw'igoro One-on-One Security Services Limited oburendi chinga gichonsi Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakonikirundekerene nagokorera chibiche chinkia naboigo chinkeno nukukigima nabogotonyora asorogonkorwa gusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Makori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite koda ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turenekerenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomugusi Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Kero muntu nabwato muganoye kurweiburitwe goikasa ikirebuniga kurinde kero igentekemo kebwatana numugano yomo guchia sumugano kabiri negentekyo nomukia bwogwe tomakigima Bema no manju muri Ndizi TV karanda to kubwati mu rubiri bumugano ne na Lydia Sofia ganda to gotoera no to korendra bageni bakirengenjo mugani to erro mugano ye ototeina nkia korire na nkia to kora sensei yoko gagira kirali tuko lya Jumatano wojagira chinse ibire chamarwaba yona riri bageri abene gukware ni asenjera ya bena kero ekerenge kenene kyumurubulyo bwomuganone no kurbugusigeta buchia sumuntonde elionera nyari bwetoma gwikibirengo byigoro lakini ngaikangarira ngotebo monenone abona chagitega Yesu nae tata umutori bubo kimabwane kandi ikebungweke ukoigura higa yego uigoro kunure igengoreye ibintu bire maho musunte mebikoreki bisoke tonya tu aseri u uchisikege ita akaroma mukorera igatenentie gari ekaratenentie gari akamote yako nigana nabango kwa na higo mama kumwerese iga iga sio chambura HAPPY
igentekanga na kigura Nairobi 150 shillings. Brighton Makori ni gairire ribagerio na guisaransa n'abantu ao erio gukorentera emegano yabo. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Esukuru y'okwegerya Burundi bw'ekigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bw'ekigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bw'ekimatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bw'ekibus CE heavy trucks F PWD Chiabantu bali nobarema bwigomba bwate short courses cha BCD na B executive obuye bw'okwegira na Rocky Driving School mbulya buna ebirasi byabo nigo biri flexible chingakichere cyonsi uratakase rituko nigo bagosomya omwaka omugima aborokia babo nigo banjire n'ikiumbe kiriye gikurigero y'ubusera bw'Uburundi bw'Kigali gya NTSA bwigo nkwegirure asense mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugonguru Gusii asebali imeyo muchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kiwoge Junction na boigo asumuchukil Goris mbabu ati special offer bono asebali bakolire ekerasi gya form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Mbia mwana mwanchu muri Ndizi TV na nejinga jiringo kwira wika sensemo ya magaseti asema mbi ya aboniga kuri nimbari manda tutuma SMS chino nashukuru sana karumurime yumuro Edwin Matagaro Brown onjali mukona sisi ndo jina Menke Wycliffe akona sisi Roda Kemi akona sisi simambi ya aboni mbio nasima manda tutuma ujumbe ya ino karondo jina Debola Mamu Santi audhana Mungu aradhana lina bolina ingekuwa ni siku yako ya mwisho duniani siku ya leo ungedu eragonte bina angeomba Mungu amthambe dhambi zake zote. Namubona je kama ingekuwa ni siku yako ya mwisho duniani ungemwambia Mungu nini? Ama ungedu eragonte bina ningeambia Mungu anisamee dhambi zangu. Nara udhana mugaka Bonvas kuna City Makimi present ekiongoza wanenze ni soma yako huko Simba Yeramani Ezekiel Okemwa kurunya bitunwa ni mugeni wa inofficially au dhana ereno mugeni kabisa bwe Ndizi TV lakini osoire me umugima oyune Simba Yeramani Ezekiel Okemwa Agnes Makori dhana usinisahau kwa ufarume wa mbinguni from Kemeraba moja au dhana ere ya kwa una ditukule ndio mwali yarenge angeambia Mungu asimsahau katika ufarume wa mbinguni. Evangelist Brendan adhana kuromarani kierine akona sisi Sapronsora kosa akona sisi kuru mugirango kuru sauti mugirango no wali miyumuroberio na some chichinde sikweba undabu kuru magenje mbake kinyerukia nyagenge akondani Bonvas Agostino kuru magenje mbake kinyerukia nyagenge no wali miyumuroberi bale numurugio ya Chenfa murugie pamoja hadi tamati. Yes sana ingekuwa ni siku yako ya mwisho ungedu wanasema ya kwamba mimi ningeomba Mungu anisamee dhambi zangu. Edwin Omwenga kuruka Jado present watching live no ali yumurobelio safi timedizena nere na dana Teresa Mboga dana watching live from Saudi Arabia. Good morning President Joshua, niko ndani hadi mwisho nasalimia mamangu na watoto wangu na waambia wakae ndani ya Ndizi TV. Natuma bora yangu kwenda Kebirichi sublocation kwa kumpoteza
Omolisia Helen omwanyekanete Rosia report kati yao. Engineer Vincent Mainade na juu yao basi adewana automengora yaye gochiase enka y'umwalimu Burumo alia korwa senzemo ya Burangi PH. Twende tutumengora asibali basiria bamwabo asimambi yabone usibaendete nimiroberio yoko ni bali banyarire bagutumuka korwa soboiko bwensi. Bwakire Brighton and Joshua Giles Mnali koruki kwetu hoteli sunekani kondani kama kigogo na watakia familia yangu siku njema. Babangu Gachanga, mamangu Moraga Changa, mandugu zangu Bauro Gachanga na familia yake. Mogubo Mironga, sister yangu Divina Gachanga na mama watoto akiwa Kisii Town na my firstborn Faredian Wamboi. Mungu awajazie neema kila wakati. Huyu ni Joshua korwa oyo akoroguna Charles Mnali koruki kwetu hotel. Charles, leo umefanya ile mambo tulisema ya kwamba pone kwamba kila malieta buya na tuwe ya somere buya pia sana. Ngwane lichi customer chonsi echire gabwa se Kikwetu hotel. Kikwetu hotel yotoka sunekalia asura nyore chabatie ngororo kabisa alia mandasi ya maya kabisa chaengi ya kabisa ngono kwebekira mabere kabisa alia ba koroseri bintebi ya kabisa. Kikwetu Charles, sijui kama kuku ya kienyeji inapatikana, hebu ni SMS kama kuku ya kienyeji inapatikana. Kuna customer anataka kutuma hapa kule kuku ya kienyeji Entebi tiangenda senzeme magaseti asimambi ya aboniga kondegenda untumira uchumbe yao asimambi ya aboniga. Tuenda senzeme ya magaseti nigombate chigaseti sato nimbate the Daily Nation the Standard nimbate gaseti ya Daily Nation katwara the Standard na Taifa Leo. Taifa Leo ngwe katura ali torena aki gashagwa aetu edi korengana no robot ruodo tina bono grade ala nyone d we katura ali tori grade na maene ayo ngori ndi Taifa Leo badai kone tiango ile ngasikaseti nchakiri kaseti ya Daily Nation eyiye murekete buna Ruto at 1 umurai bwense nigakore umwaka yo magesa sohobisi asobokore libwaye buno murai ogatano bwense ya Kenya. Ekaseti ya Daily Nation yeligete buna okore umwaka yo mokorende ebirengeri aho ni obendete korwewa igoro yo bokore libwaye bwe serikali ya Kenya kwanza nonyeke akore umwaka oyomo lituko bune eli harero nalyo murai bwense Dr. William Ruto airete eira yogoswa obisi na koba omurayo gatano bwense ya Kenya akalichira chinyinke echie chinde aikiraniri ne chinde ataraikirania lakini mo prime cabinet secretary Musalia Mudavadi agote abuna omurayo bwense otemire gochikirania echinde nagendrete korinda ba Kenya abange niko bagote abuna bado ebinde bisarigete deputy prime cabinet secretary agote abuna ebintu mbiyabire ebasukira asinini nando murabensi nagende tokora ebintu nanaendrede korende aba Kenya because odela but korende aba Kenya bange baraba tena bintu mbiri sambamba ebinde bisarigete aindo jenerere bechi ya kabere ya gatatu ya kane ya gatano na gatano nomo asikatezi ya Daily Nation boigo info track yanyarte kego sokyo roboti ruaye igoro yobokoreri bwo murai bwense ngakiakorire ekero batebete buna ange 55% performance yaye ekero mo debut yoye about 47% ubona bobokoreri bwaye asichi wisara jirichi akorere buya giture kindiki nere onyarega gochorwa kwa bomotanga roseka kwa ranked omotangani buna pest minister oseka cabinet secretary akabwatiwa na Ezekiel Ombaki Machogu asobokoreri bweji ministry gosti minister ayunaro agendet aba Kenya emeronke tanomo na isano asemia nigo batebruna obogima nigo bogendete gokonga nebinto nigo bigendete gokonga ebio bitakeri koriro ne serikali ya Kenya kwanza erinde imakomekana yaya ensembuyere ayunara murkeire boige pechi ni mogedena inki yekale koba ekero laira akarigotwara emekutano au asikia makeri GODM kazochkurire sebeja gatano kabere ni yemurigede na bono umurayoyo laira morodinga na bara chikoralia
bwangoiga amang'ana amatindi sana kubatikana nechingwana chichigendete ase meli ya Bomas of Kenya ekororekande buna abarai mpare korwa ase serikali bagendete ku frustrate tingwana ejo chigendete igoro umurai wa mwasimiro moja kakariko chair a crisis meeting ari ase ya Simio Summit ni gobono atebiruna mparigerete kuchikorwa oroboti rwabo rwa abene oyo chikoba omunyakirobo ase Central Bank of Kenya Andrew Musangi ni gonyariga kurire buna ni aho chikwene kibuna ngosavishale gosingoretare obosera as a body of directors as semeyo ya Central Bank of Kenya toebese kore mechando yaito gostogende strike abu nabanyagitari bakarote abuna kwanire mechando yaito gose togende omugiro abo nabanyagitari ngo chiturugurira ayo barabya ngike kwera bakari gukwana ayo ayuna aramurikire ase bechi ntangani egaseti ya Daily Nation egaseti ya The Standard Dende tiango iroro torena narali amurikire esegi gatigati yanga yera the part of within niwe kama jikoragana kiama ose omabwa Kenya kwanza mbobwate esegi gati nene ekero ikiama kia UDA getagete kolie komera ebyama binde na kobeka ekiama ekemo inere mulekira se beje ntangana una eseginere gatigati ndingana ndengana kubate ringo ligere ndio sindira sega set igoro ya mangana LGBTQ mondonaro ntomere gegana kwanira ningekambiro gya kwanita mangana LGBTQ ebanje tukora wasi kyombe kyabo osena gote binde badaye ekero tokubwatia lingana elio eboigo ase peche ya egasete tstande beje ntangani abantu 13 nigo bono bale ase kambero igoro osebege tigoro ase kambero igoro ya fake gold scam ya 1 billion ayuna aramuri kirina a section of 13 suspect nigo bale ngibaige tigwe ase kambero kyamiri man court ekero bayirebani 10 yomo banyarde bakubwato kwa ne cash bill ekero babere batigarete igoro ya mangana yo bwaterneti igoro ya fake gold scandal ababunge bali ODM misco a first win of a party explosion yani ababunge bali banyara bagoseriwa korwase kya magiodium ponigo banyorire omweso magiga ya political parties bateduna yaya temangana aligeriwa bamayo chikoba expert kwende ko banyoro omweso muna bali kura kusikuru ase kya mekyo gya ODM Ruto ni gabero bisi asomwa koyoma oika boniga naki aranyare ko compared gati ya umurai bwenso mokoro Uhuru Kenyatta amono murai Mwai Kibaki ayundo nyerea sebeji ya kabere na gatatu na okorre kende conversions ose ara abekiru kebiro gati yere no murai mokoro bwense ya Kenya Uhuru Muigai Kenyatta na Kibaki Emilio Mwai Kibaki abundo nyerea sebeji ya kabere na gatatu omwanju muri ngwere na segaseti ya Daily Nation eri murigirde buna Musari Mudavadi erate na President Ruto made promises and he has kept them oyi Musari Mudavadi watavuna eyo murai bwense na aliyete chira na ando chikirani eyo nganya kwanza scorecard Ruto at 1 ena bagote baboigo esomere nge beji ya kabere orena ningigeragere Musari Mudavadi erate bebuna umurai bwense ikirani chira ekiraba Kenya bande bagote na bado mbararo kende gya korekane ine beji ya kabere na gatatu egokwanda amangana ayo beji ya kane igasetia Daily Nation ni gegote abuna aba Kenya bange nigo begende buna ense ya Kenya nigo erochi asabe. Most Kenyans believe country is on the long track. Aba Kenya bange nigo begende buna ense ya Kenya nigo erochi asabe ekerondo jena baruete birengere libyabo. Kolengana baruete birengere libyabo kuru ase county ya Nairobi 61%, Western 68%, Nyanza 67%, nabuo barekane bataisa negeti no bokorali bwa abarai ao na nene ngakibagoteba ense ya Kenya erochi roche nyasome ase beji ya kane beji ya gatano
Nige mrekete bado oroboti ronya diro kubatu kwa ne kiombe kyo kya info track ekyo ke hote abuna ange gatigati yaba cabinet secretaries nigo banyorete edi o change umete kero konyore d igotori go university igora soji college awa by the way osoji ko kora mangana bridging igobono wete mpapu ati itima edi ne pass mark board edi brain I don't know what edi plus eyo ya insere kabisa na roboti roko bato kabuna ina aba wasiri abange nigo babate grade ya D o chainse korengana no roboti na ba koremer ekewe kabisa oyo tangaine no wasiri bobone ndibwe kidure kindiki oyo bate 59% umurai we kiama ani tari murai ose SMSM education cabinet secretary Ezekiel Machogu nere ni gali namba ibere oyo bate 55%. Bari banyorete wasi bari gati ya 40% to 49%. Abuna banyorete inse kabisa babwate grade gia AD. Esomere ayo ase bechi ya agatano. Bechi ya agatano mo nere murigete buna aba Kenya abangi nigo baendete kurombi na gotatwara ebese ane ekero amagori yebintu agendete gokina ase ense ya Kenya. Gati yesukari amo ibintu bine na bibikinete obosie esukari amaguta yo kuruga na aragendete gusumbu aba Kenya ebirengereria kere binde bikinete ligori. Beja gatano kabirere ndo mwanchumene murikirete na Raila Odinga oyuru muraiwe kyamagia ODM na ande oro muraiwe abo bwasimiro moja na robereri go chiko kwana bwangoiga igoro yechingwana chirijigendrede asamaga cha Bomas of Kenya chirijikoreta gati yo mwa Kenya kwanza na mwa simiro moja korengana no roboti ni gemurgede buna Raila ni gatebiruna mpare kurwa serikali bagendete go frustrate ose komo chichingwana ejo patara njigendra asenjera endonge Baptist Tribunal ni gobono suspended ODM decision to expel 5 lawmakers. Ni gondo jena ODM party ni gobono nande yanyoru ogwakwa magega ya ababunge bali batano banyarire bago serwa kurwe kyamekyo banyarire bakonyora omweso magega ya political parties disputes tribunal yanyare gego tebana yaya ne yandeta kuriringa neryo igaba chumba abumbanyara bakurusiwa korwa sekiama ya ODM ayuna arara sepechi ya gatano kabire kaseti ya The Nation engo charali ase beji ya gatano gatoto nilimurgadena I'm coming with a bloom to clean up CBK oyo yo korogona monyakrogo Central Bank of Kenya body chairman monyakrogo ase body eli ya Central Bank nere Andrew Musangi ate abuna nigajirine kiabuso aise gwetuwa ni aojukwa busobo cha bonsi obwabeire asebengenene ya Central Bank of Kenya akona ufagio ni amesema na bwate ekiabuso egetindi sana ayuno jenaro agendereire ase enjera yabene omokonyi bumuraibu enseri katika shagwa no ara sense ya Colombia annekrobandete go kwanda igoro naki mangana yekagwa akurigirirwa ase ense ya Kenya amo nejinse jinde ejo ja anene eli ya Colombia ayuna ara se bechi ya gatan ya ikomi egaseti ni ya Daily Nation kindo chegaiga melina MBs nigo bakare korigereria igoro ya abantu komento asense meli ya Ibla Pod aboroje na bachumbe bakare korigereria engana eyo abasikari batato nigo bana banyarire bako kana bunamba tumegete chinguru aso boibi ose lobalin violence judge banyarire bako kana nyanyora USBG ya 14. By the way, litukore waro footage nere ya ora tu ya CCTV abaibache tase county ya Nairobi kanisa yemo na kuiba. Abaibita tabako le makuibe kanisa ngakiabe. Mbaje nejiba sitalinke bakaibache computer, bakaibache TV, bakaibe keyboard, bakaibe bintu tata abaibi mboro ketuwalia bakwenda kuibe kanisa ngikiaba abantu bakolema kuiba kanisa. Waziri mkuu wa government hakuna kazi imefanya. Waziri mkuu wa kazi ya serikali ya korire. Edwini mwenga kuruka chiadi no alimi yumurubiri. Serikali tera kora kende.
oyu wasiri mkuu wa watebana yeye eraroje na serikali kende ngeyo ya kodire no nyengeke ibine birengere bya wasiri mkuu arure nere igoro yobokoreri bwa serikali ngwira nane Somaye counties kone ndianda ira nasiga sezi ya testanali beji ya kabere nere murigidina Ruto scorecard as compared to Kibaki Huru and beji ya kabere nere murigide igoro yobokoreri bumurai bwense Dr. William Ruto ngaki okobore ngani no bokoreri bwa Kibaki na Uhuru Kenyatta ase omwaka oyomo kerongora igora sinini ndolena Ruto Uhuru Kibaki 1 year office Ruto Ruto aso mwaka oyomo implementation of CPC reforms, higher university fees, virtual university launch, skyrocketing cost of living, hustler fund, KEMSA scandal, 50 cabinet chief administrative secretaries appointment rural irigo ase Uhuru Kenyatta erenkia korete aso mwaka oyomo korengana gaseti at standard free laptops for schools plan failed. Uhuru Kenyatta ega fail amangana laptops ega fail. High cost of living njarengo engaki ya Uhuru Kenyatta. Terror attacks, Westgate Mall shooting mangana na betororo. ISIS trial, hustler chat scandal. Eyonete na bibia betengaki ya Uhuru Kenyatta. Engaki ya Kibaki rende omwaka oyomekera ngobis. Aba Kenya mbanya the free primary education, anti-graft measures, prison reforms, delegation of powers to ministers. Ye kero kombe abata tabu kero iwete okomachikona Kibaki na ale match mopeta tani abababiri kero kombe agabu kero gaseti ya testana linyarde kero kombe kabisa na corona na rali aroro ebeja kanne mrekdena eseginere gatigati ya Kenya kwanza anene ase oborai ase ekiama nyanyora ase beji ya kane ngujarari goika ase beji ya gatano monere murgedena abakageru 13 suspect megetiwe ase kambiro kemirimani anekero bakageire gosiba goserwa igoro ya vehicle scandal ase 11 banyaride bakobwato kone kashper ase babere abare koruchinsi gisiko banyaride bagotigaroro egere kinekyo kegochi kogenderera ayo naro arase beji ya gatano mega seti ya the standard nemurigirite gaigana court declines to review ruling on gays association ekambero nigo kianyare kego kana okorigereria amachiko aria arengete korigeria mangana agay ayu LGBTQ asense ya Kenya nigo bone kumachiko kana buna Supreme Court dismissed a bid ya Omabay Omabay town bita Karuma niganya thika gobori na dingane ndia takeri ko siekwa sese yetu ya Kenya kolinda ko machikorana abe kodi niyo ya deruna bita Karuma tabwate basis ko tabwate borori boy saide aso kwagiu asa mangana yuo bechi ya tano kabiri ni mredena court kambiro ni obono kyanyarire geko batanga abantu batano 66 Mackenzie followers asa matuko 30 days adebosio ekero ekinekyo kegochi kogendera ekero gochi kogendera boigo amangana ashakahora exumish okorusie mebere gochi kogendera litko liarero asenseme yumebere ni katikarte bado shakahora njanya koera goikaboniga omwanjwa omorigereria hekarongo kwera wikase beji ya gatano na gatoneri murigedena murai ose Ruto to unveil third generation maisha digital identity card bono murai bwenze ni serikali kuchere gosiori ebibande ebiya ebibikorguna maisha digital identity cards korengana na ngoyo korengana na Immigration and Citizen Service Principal Secretary Julius Bitok niganyareka kwa na serikali niko bono ya bekire miroberio yochikwena na digital identification cards gosoka chire ebwa ango iga abantu kurwa sisemo ya siaya niko bono baboriwe kwena kibuna nkorosi bale miroberi na kurigire dina embra elinino egotwa sensembe inga kigo chigo konya abantu ekyagera ekerera tula betoigo enyingera terabe as ensemeyo ya siaya ayuno jina ramurikere asebechi eyo kardoska bosioni gemerkedena ababunge
baribe kiama giodia banyara ba wakusko bono nigo banyorire omweso magega ya ege bari bateneta mangana political parties political parties ya manyarike ko bate igiko boli kiama giodium keradia ko baka isiko ekiagera mbaendete kurigereriwa asenjera ya mo wose eyende Nyanza UDA leaders say Raila bias towards disloyal MPs. Ababunge anene baliba koru wose abaraikurwa sensema ya Nyanza baliba ko koboko ekiama kya UDA ni oba mochirio muraibo mo bwasibiro moja buna nigo nigago agwanchiriria ase ekiama UDM na waka abande isko anyanyora sebeji ya 10 omwanjumureria on this TV ino jina la mulekera se kaseti ya The Standard tiangwira na se kaseti ya tiangwira na se kaseti ya Taifa Leo kaseti ya The Nation ne mulekera mna amutua Mtura Kilonzo Junior oyoro magavano makweni bano niga aboririe ebo tukigokorwa igoro ya obosareku nobo bebwanyare bo kwenekiwa ase mangana health services ase county yo ya makweni ngira ne ase county ya Nyamira ni gondo jina senior county officers ni baliba uwo sacked oyo nyaraga ko butwa sensemo ya corruption ose kakagena ni gaikera ndio bokurumi ni bana nyarega ko moswera umugavana bwe county ya Nyamira Amos Nyaribo ekarate abona it was an fair dismissal oyo oyinere okabiru mu wasiri bwo bachenu wasi county ya Nyamira Timothy Mbadi bono ni gachire ikazeka mbero kya mangana yoko likemeremo na labor relation code ase county ya sensemo ya Kisumu ekarate tukuriyo boene bwaye ekero akora wana Danson Omali buna omowakiri oye asekine kibono abekire ase ekigambero ase ensemeyo ase county ya Omapei ni bono abalemi banyare bakoborigwa korigi enchere ngao yogokora oboremi bwabo ase ensemo eyo erigo chokine rigesa ase county eyo ya Omapei ase county ya Nyeri ni gondo jina university ya Karantina university ni gobono ya nyorire vice chancellor omoya Professor Rainas Mutili Gitonga nere bono gochikoba vice chancellor ya Karantina University kubatikana na university yosomo nyakirobo University Council Francis Gishanga ni wana nyarega kuralia yo bona bono Gitonga ni gochikoba university yo ase miaka 5 ere bosio ayani gachire ekaromo wasiri bwe semese kirima jagunere anyarire kago gose kagwendosi engana eyo nindo jara se county ya Nyandarua ni gobono abanyanyimbo banyarire bakobwata omokori mirimo bwebengi oyomo kubatikana na makweli yo mwanji oye utokana de asenyomba ga kwete chiwikibere chia etire Joseph Ngungi Mwangi obwate myaka 20 na kianda oyorenge omwabisa of veterinary osomo of veterinary asenzame ya Ndarawa ni gatogete gakwete ase enyomba yaye asobotuko obwa itarikibero motenyoga kianda ekarabono oyo kagere wikirania mangana ayo ajete underground korende nigobona abege tubyara litsukuria Jumatano marogoba ekerobotuki bwacha kiwe ase enseme oyo kwene kyayo Nyandarua Central Criminal Investigation Officer Eriki Ojeng ayuna aragendrede ase igaseti ya Daily Nation ya Sansemeli ya counties beji ya Karengei beji ya Emerongebere anene muregerda mangana accounts ni muregerda mna alam gose liberality ndi gose nigo yarekanina cases jetina ja baokora gose ogokina gukwiruso moyo kwa abantabake ebigori ebikenigo yakinire mono kubatakana goskore nganati na moiti ngana Rivaro Hospital nigo ya ono kirose ya asioribuna abantu ababarabake nigo bakari gweita mono gose bakari kwerusi obomoyo ayuna aramurekere asebejeyo asensemo ya counties Kajiado ensemo ya Kajiado ni murekere tebuna leaders bali ange numurai bwense nigo bono ba muboririe
ODM Raila Amolo Odinga gutawa gosereria kubarusia kuru ase ekiama ekyo barabwa dabona barabwo nigo bare tayari sana kurigireria ningo bagosira nande ningo okobumosani obo ayuna aramurekere ase gaseti ya Daily Nation yango ire wika ase gaseti ya Taifa Leo torena narali agenda the Rinet Muranga ningoroje watching from Saudi Arabia nyona gekora gense ya maneno siyabona mambia daktari Kirongo ngojara studio koru ase University ya Kisii atebina merobiri kiba bekire anene ekero abana ba mwako motangani basoire ase University yo ya Kisii the Kisii na University yetu ya Gusii bono rende goikatunye morekere na torena merobiriki ya bekire enamberi atakere goso ya soire gose bado aborkiwa bagende goso ase University eyo ayumba badai ekera goika ase studio ase mambi ya aboniga tigango ire wika ase gaseti ya Taifa Leo ngore roro umwanchumureria ase mambi ya aboniga gaseti ya Taifa Leo nigekarwa abana Gachagua apata alama ya D Gachagua ningo umukonyi bumurai bwense Gachagua niganyorete alama ya D na ite toroje gose bado igona gwete badana laisi rigate na Ibrahisi rigate Gachagua jana alipewa alama ya D kwenye utendakazi wake na shirika la utafiti la Innovotrack huku serikali ya Kenya Kwanza ikifikisha mwaka mmoja leo tangu kuingia uongozini mwaka jana. Alama ile ni D na ite toroje ose bado yu naro agendrede Kidura Kindiki nero tanga ina saba wasiri alipata 59% huku Ezekiel Machogu akiwa wa pili akiwa na 55%, Kibujumba Murkomen ni wa tatu akiwa na 53%, huku Mithika Linturi iwasili wa kilimo akiwa na 53%. Bataetabu Susan wa Fura oyo nere Susan na Kuminja nere oyo katano ekero abwate 52 Adani Ndwale nere 52 Ababu na Mwamba 51 Eddie Duwaro 51 Alfred Mutua abwate 50 Benina Malonza 50 abande bakagwede ojinze toyweti igobona abande mbabwati mbara akora buya ayuna aramurekera sigaseti ya Taifa Leo Chebukati alivyocheza Raila ndio nero nemurekere gaiga punduki zilizomolewa na walinzi na watatu mashuhuri wakaruhusiana makonde katika ukumbi wa Bomas of Kenya muda mfupi kabla ya kutangazwa kwa matokeo ya uchaguzi wa urais mnamo Agosti 15 mwaka 2022. Kwa taarifa kamili nyorana ni page ya 3 orosome ayo amo na mange ayuna aramurekeire mwanaume aua mkewe kabla kujua sababu ya uchumbe katika WhatsApp. WhatsApp oroboti ose SMS ya tumeti WhatsApp ya geriro mosaja kwa kamukaye kumukora na nere kwerusi omoyo nkayia enyorere beji egaseti ya Taifa Leo wesomere beji ya kane na rayo amurekeire kipunga jaua watu Libya okoranere kirambauti ngiti tabanto 3000 alia asensemo ya Libya imekumbwa na mkasa mkubwa baada ya kipunga kuita abantu 3000 unoje nande nsineri ya Morocco ase omotengejo motindi oagete ugaita bandange chiribubere ningi kyaberense ebinte byonjoreri nyasao isire goja hanyori rugoja bono rende tinjetinda amanyara kindende na rayo litkurigoro timu ya Harambee Stars yanyorete ogwakwa ekero yanyarete kegwakwa egoria yama asirigana lietagero se sani tiani ekeminano kyobosani na South Sudan ekero yabagete egorie eyema asirigana liesagero ase egosori yo yakorekanete aria ase egeti kya Nyayo Stadium abune litkurigoro igo Harambee Stars yanyarete kiwi korwa litkurigoro yani amakosa ari ngama keigo amakesan
Stars bono nigo bono yairanire gocha setup yairanire irigire kabisa ani amakosa ali kama kasana bise kurigire lialia igore bagete alia sensema ya Moi International Sports Center Kasalan in Nairobi karo bagete igore yamo asirige na liesagero igore yabegetwe second minutes yani yabe gujira kachinga sana alia ekaro Sudanese Bright Stars ani montodia korteri goso li nene sana li backup salia onalo jengo yeyo na bakorda magosa manne sana kolende igomba ikole twe tikabono berobelie ayuna arondo chara sense mya magasitu manjumulia semambi yaboniga bono ngwenda sense meri mutumoko manyenga idaktari ikire ende tokwirana abuno ikire tobenere assisted one mambia atebina ngakiba bekire meroberi mikakati as University ya Kisii kwene kuna amasomo agendereire buyane nekera borokiwa ba mwakomotangani basoira University ya Kisii yanda utomera uchumbe hase mambia boniga ngakia yoroje noisanigete ne university na cyanyara chikwaria ni aborokiwa as university se weko mwana gaseriwa bado utatumia uchumbe yako ngaki orocha bokora bore as university jeito sensei ya Kenya ine rangwe na torto kwanda mangana yo aseka kirebosto skene on this TV bansu bomo Gusii. Ndizi TV ubwansu bwomo Gusii. Omwanchu muliriya bwa television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriya television yao na mbejemo yomunwa bweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania wosoko menta na bogo toikera asugo twakiresimi ase namba enotisano na ibere inyesato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndizitv@gmail.com voigo na bugo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo cyobwechiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ikurwa Kisii kogenda Kisumu Ndizi TV Omwansu bwomo Gusii. Je, umetafuta mahali pa kujifurahisha? Hapa karibu. Nasikia kwanza kulipa ni pesa ngapi? Hapa hakuna kulipa. Una uhakika? Kila kitu ni bure. Na vile kila mtu anasema kwamba hiyo hoteli watu wanalipa. Hakuna kulipa. Kila siku au kila wikendi ukiwa katika kaunti ya Kisii na viunga vyake, upo na watoto ambao ungependa waburudishwe kwa kuendesha magari, kuogelea katika vidimbwi vya watoto, kuona wanyama pori na kujifunza historia ya jamii ya Mkisii. Basi hapa Camel Park Hotel tunazo huduma hizo, ikiwemo michezo mbalimbali ya watoto na packages nzuri tu za wanafunzi wa shule kila wikendi. Tupo na mchezo wa zipline tour, na ikiwa ungependa kutembelea mbuga za wanyama zilizo karibu, tunao uwezo wa kukufikisha pale. Sio hayo tu, upo na kampuni na ungependa kufanya team building, mikutano ya boardroom, conference hall na kuhitaji mahali pa kulala, huduma hizo zipo katika hoteli ya Camel Park. Ikiwa una sherehe ya harusi, graduation party, baby showers na mikutano ya nje, tupo na vyakula na mandhari ya kuvutia. Ikiwa ungependa kuletewa chakula katika mikutano yako, basi tunayo huduma ya outside catering ya mobile kitchen. Tutembelee ukiwa mjini Kisii katika barabara ya Kisii kuelekea Kilgoris, au utupigie simu katika namba zifuatazo. Camel Park Hotel, the Bride of Kisii. Omurigireria bwe television ya Ndizi TV
nigo tugukwiraniria na mbia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngeberenenge bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abunda isi reke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo erioto akire n'abasaki baito baikasure na kubeko roboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simu yao ime Erango yeksemi na kwegendereria wetera ase amasomo nigegenderete komente kana keraritko nakyo gekogera ase kirenga kyogosirierange yo torase chimbero chogokoretera The Milimani Academy eyene skuru yekerero era somo chyo Milimani Kisii bosibwa magacha Lonya Homes ase para ya Krista Marian gochekia mabundu kilomita eyemo.5 Korwase junction ya Krista Marian. The Milimani Academy eyeko ige kwa asaga ya yogosomera netware abari mu banyorira maigerio yekerengo ke igoro chigari chobosombi nabo igonerwe chaya mubaso na lunch ebisieri byaito nigo bigoire asonde bwensi oraga ni gotarira na korata amagacho yeskuru yeiga no ariganirie school fees yaito nigere yensekegima rikia omwana obono asebiras bikobwatya eklasi ya playgroup PP1 PP2 grade 1 grade 2 na boigo ekia grade 3 asamanke akesimi ase namba 0714038433 gose 0715362175 The Milimani Academy, shaping the future. Bwangoiga ime ya Ndizi TV. Kemuntai mogete butuko gatinka yuka okurukuri chisukuri aroni kamubwati kurumwegando renjago kora butuko sanani kamonyone turungi akoros amokondwa genda bonori ginyoko urakugambira uyora igwe kwenda rukuye congratulations bote ise tuna tambe ntomere fya kwa bwanguri gobono nseri ngoret mugambi kwabo mungani abara mabakumbale ngabwa yabeta ariko bumuise ko arere tatone tigango tebiga nasibuka muna mamumi no Nyabeta Spexels Opticians abubale si kliniki kiagudika imeyo muchukisi nkuru wabare bokoreri ao asamangana ya maiso nako ni birore magiga yogo korenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemerongitano na boige settingima ase chishilingi elweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyomo chukisi na boko bakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Goodka Clinic, macho bora kwa wote. Gusii Urban Base. Hey, Mr. DJ, play with me some reggaeton, play with me
omugaso ubona turi gucika babuna butambe Science niyende oyo no science niyende nigonde imea Gusii Urban Blaze #ekebemboli yali nakoronya ramba chenkor kuma MC Megi make sure kwa watch the show kor kuma Gusii Urban Blaze ogotoka Nyamira kebirigo no timo girango ninchungo monyerere nigukomerana na Petra Mukira asichingeru cyabasai mama wololo jirani ananimada amejibeba mwenzenu minapagawa kurunga Faith Star yaote bagagu nga jirani asomurobere Gusii Urban Blaze #yase mitandao yonse #yekebemberi nyoro murobere yoigani gokora tunainje Petra Mukira kila rituri ya Jumatatu goika Ijumaa kuanzia saa 8 hadi saa 10 Monday to Friday. Kerenkoboka mami nawe kankorota mami tobute mpaka boire ngwanche nainde baka mami aliyagendreta simitandao chingero chiya aliyakorekanire elyo kumanya umusawo bono nakumukinya kebirengereryo imeya Ndizi TV Gusii Urban Blaze umurubyo gugwikia ebirenko binde #ekebemberi kwikira bono ayabunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujya ibintu byose biriyo gukorera imirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate kitali cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igogobeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakuri chete cyo cyonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiriya chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paint no chire mbabwate chipboard buna chips and boards MDF boards na chip boards ebinto au byokora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods hood screws chigulu chonsi door locks chi pipe wrench spanners screwdrivers banyore old sansura building angena Kisii main bus stage gusua Kisii asenamba enotisano nebire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo Osmo Traders Limited customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV yetengia wansu wo Gusii TV yetengia wansu wo Gusii